Ағбан суғ ахчатхан чолын алыстырыбызып, чарны чуп сыххан. Пу кирек городтың водозаборлары сайбал парар тіп, чочыныс сығысхан. Аннаңар орындағы ӱлгӱлер паза суғны хайығда тутчаң службалар, ол санда республиканың Роспотребнадзор устанызы пу киректі хатты хайығға алғаннар. Мында табырах дамба пӱдірерге тыныбысханнар, аар таарлах тартчаң улуғ машиналар сай паза улуғ тастар тартчалар, бульдозер-экскаваторлар хайынчалар. Арачылағ тоғыстары суғны чолынзар нандыра айландырар паза суғ алчатхан худухтарны арачылап алар ӱчӱн иділче. Олар пір саңай тоғынминыбыссалар, город суғ чох халар тіп чочыныс пар. Алай ба суғ арығлаҷаң тиріглер сайбал парза, краннардаң кірліг суғ ах сығарға, чуғынҷах ағырығлар тарап сығарға айабас. Аннаңар суға иң кӧп кір парған скважинаның тоғызын тохтадыбызарға чарадығ алылған. Полған на служба прай кирек тоғыстарны хапчағай толдырча. Городха позыдылчатхан суғны уламох тың арығлапчалар паза кирек сыныхтығ істезіглер апарчалар. Ағбанда суғ сури Роспотребнадзорның хайиинда тудылча. Город чуртазындағы паза аалҷыларнаң айланчабыс. Суғны ызар алнында хайнадып аларға кирек. Бутилированный суғ ызарға ідӧк чарир. Хайди даа суғның кӧрімін сизінерге кирек, кірліг алай пари пасха чіс пілдіртсе, ызарға чарабас. Палаларға даа пирерге андағ чарабас. Арачылағ тоғыстары кӱннең апарылча. Пеер Ирт тағдаң муңар тонна сай паза тас тартчалар. Пӱдірігҷілер дамбаны 100 метр узунға тартыбызарға пӧгінчелер. Ол суғны нандыра чолынзар айландырыбызар. Надежда Боргоякова, Денис Тимирбулатов, хабарларға.